sama gue. Nih gua jawara dari Teluk Naga. Sayuti nama gua. Gua dengar di kampung sini ada orang yang paling terkaya. Namanya Juragan Tabla. Gua harus ke rumahnya. Di mana rumah dia? Harus gua cari. Stop! Dari tadi lu gua liatin mondar-mandir aja. Ketangkang, ketengkeng. Kayak jagoan aja. Lu nyari siapa? Saya datang ke kampung ini mau cari jawara yang namanya Sayuti, Bang. Bener, Bang. Oh, lu nyari jawara yang namanya Sayuti. Bener, Bang. Suruh siapa lu nyari jawara yang namanya Sayuti? Abang belum tahu yang nyuruh siapa? Ayah punya juragan tabak yang nyuruh abang nyari. Oh, jadi lu disuruh sama juragan lu Bener, Bang? yang namanya Juragan Tabak. Bener, Bang. Bener, Bang. Sekarang gua pengen tanya sama lu. Nama lu siapa? Jamit, Bang. Jamit. Iya, Bang. Pas dengan rambut dan wajahmu. Hari ini gua pengen ketemu juragan lu. Hei, lu siapa? Saya Geber, Bang. Geber. Iya, Bang. Wah, rupanya lu berdua nyari gua. Bener. Hei, Geber. Ya. Ombak-ombak air di laut. Terus? Lobang lindung belum pancing. Ya. Jangan coba-coba lu nyaut. Sebentar lagi lobang itu Buset. Sombong banget ini, Jabe. Makanya, Bang. Sekarang lu anterin gua ke rumah juragan. Gak jadi. Sekarang, Bang. Sekarang. Ayo kita berangkat, Ayo, Bang. Bang. Hei, Derek, Ya, Bang. mau kemana lu? Rumah juragan di sono. Lah, bukan di sana, Bang. Sana. Ayo, Bang, kita berangkat, Bang. Muka lu dilap jelek banget. Lu pikir muka gua cucian kotor dilap lu? Ya iyalah, cucian kotor kayak muka lu. Buset dah lu. Lu jelek, udah jelek, lucu lagi. Gua gentengnya juragan tabak, genteng dalam, tangan kanan. Emang lu saben hari makan aja lu. Alah, tengil banget lu. Tapi lu enak, bisa kemana-mana. Lah gua ngedeprok dulu di dapur, kalau nggak di halaman. Cocok sama badan lu. Deprok di dapur pakai kucing dapur. Alah. Bagusan juga gua jadi centeng. Badan gua gede. Badan lu kurus ditiup juga. Minggir lu. Gua kurus bukan sembarangan kurus. Gua kurus juga begadang buat juragan. Oh, Nih gua kurus nih. Digigit nyamuk. digigit nyamuk. Habis lu, mati, satu-satu. Emang gua nggak tahu gelagat lu kayak gimana. Ah, gaya-gayaan. Ah. Udah berapa lama lu kerja sama gue? 12 tahun juragan. 12 tahun. Iya juragan. Senang lu kerja sama gue? Senang dong juragan. Senang lu kerja sama gue? Senang juragan. Senang. Senang. Bengkak. Semuanya udah lo rapiin kerjaan lu. Kalau sama ayah mah semuanya rapi juragan. Seperti biasa, seperti 12 tahun yang lalu. Gua demen sama lu. Makanya lu gua piara terus di sini. Besok nih hari gua naikin dari pembantu jadi jongos. Jadi jongos, lu denger? Jadi jongos. Lu ngomong-ngomong si Jagur udah lu kasih makan belum? Jagur? Jagur perkutut gue? Udah dong juragan, makin gede jagurnya. Bagus kalau begitu. Gue kemarin juga kepengen lu Jagur lu rawat bener-bener, karena itu rezeki buat gue. Oh, tenang juragan, semuanya aman sama ye. Aman. Semua udah lu rapiin rumah? Sudah juragan. Udah lu bersihin? Sudah juragan. Bagus bagus. Codet. Iya, Gimana keadaan rumah? Aman juragan. Aman. Aman. Sekarang lu tetap jaga. Siapa aja yang lu masuk? Kalau lu kagak ada ketahuan keperluannya, lu tanya benar-benar. Siapa? Paham lu, Codet? Paham juragan. Lu jaga di depan. Lu gue liatin nangis mulu lu. Tawa juragan. Ketawa. Oh, nangis mulu. Ini. Iya bang. Hari ini kayaknya gua kepengen makan enak nih. Kenapa tuh bang? Lo kayak nggak tahu aja. Gua punya bini dua begini karena gua orang kaya. Nih juragan tabak, nggak ada duanya di kampung Condet. Bener juragan. Sama. Gua liatin nih, bini gue ya si Ipe sama Aisyah begitu setianya. Apa yang dia minta nggak pernah gua nggak turutin. Iya, bener nih. Juragan tabak. Gelang gua beliin. Ya, tuh lihat nih, juragan tabak. Semalam ngiketin duit sampai jam berapa ya? Sampai jam 3 pagi bang. Sampai jam 3 pagi ngikutin duit. Nyampe jam 3 pagi, Codet. Bener lu, ngikutin duit. Juragan gua. Kak, hari ini lo gua kasih tugas. Apa tuh juragan? Jasa. Lu harus ke pasar Kramat Jati. Lu beli itu kambing muda, lu ambil buntutnya. Lu, gua mau bikin sop buntut. Paham lu? Paham, Bang. Paham? Kan? Paham juragan. Apaan? Duitnya juragan. Lu nedeng aja. Ya kan belanja juragan. Oh iya gua lupa. Benar, benar. Neng, ambil duit yang di dalam. Kasih itu si Bangkak suruh belanja. Iya bang. Jangan lupa kambing muda. Siap juragan ya. Kambing baru lahir juga ya beli lah. Lu ngeledek gue. Enggak juragan kan muda. Apa? Lu kasih itu si Bangkak. Yang banyak-banyak. Kebanyakan segitu. Kurangin. Ya segini aja. Ya udah kasih deh. Iya nih. Ya, ingat apa yang dulu beli? Kambing muda buntut. Kambing. Jalan. Siap juragan. Cuman kecorongnya doang kagak dari emas. Paham lu ya? Ya, corongnya ada emasnya juga dong. Ntar gua tanya sama India Belanda, ya, cari kapal yang terbuat dari emas. Paham? Gua borong. Bener ya bang? Wah, iya. Gua makanya walaupun lu bini yang pertama IP, gua nggak beda-bedain. Nih Juragan Toha tetap adil sama bininya. Oh gitu bang. Sekarang ayo dilupain nih. Ya, dia ngambek. Loh, Aisyah, Aisyah, Aisyah. bodoh. Ayo mau pulang nih. Ke Hah? rumahnya. Lah, dia mau pulang. Iya, abisnya abang beliin kue IP mulu. Begini sayang, bukan abang beliin si IP. Semua kan udah gua bilang. Harta yang gua dapatin dari pajak 20% cuman buat lu pade. Gue bekerja sama Mr. Cornelis, gua kumpulin pajak, gua naikin pajak karena buat lu berdua pade. Lu nggak usah takut sama gue. Apa yang lu minta pasti gue beliin. Beneran nih bang. Ya ilah, lu masih ragu aja. Udah nggak usah dipeduliin ya bang ah. Ipe, lu pada nggak begini, ntar gua sama siapa ya? Biarin aja abang, nggak usah dipeduliin. Biarin aja abang sama Aye aja ya. Aisyah, Ih, lu yang ih, gua tinggal. itu suami istri gue kenapa? Kan bukan gue aja, kan lu udah banyak, masa lu mulu gue kagak ya? Gua demen. Biarin lah, itu kan tandanya Gua demen. cinta lu Aye. Oh. Gue juga lah, masa lu mulu, enggak, pokoknya gue juga, gue nggak mau ya lu mulu. Enak aja lu. Enak. Butuh buset. Lu kenapa jadi pada berantem sih? Kalau lu pada berantem, ntar gue nyari lagi. Jangan. Enggak. Harus gue cari lagi. Enggak dong. Aye makin cinta deh sama abang. Begitu dong. Kita dari mas lagi ya bang ya. Gua tahu, tapi lo harus tahu kewajiban lo. Apa itu bang? Ini ngomong-ngomong badan gua pada pegel nih. Iya. Kayaknya gua mau rebah-rebahan dulu di dalam. Kita ke dalam aja. Ayo bang, ayo. Ya, udah, yuk. Ayo. Kenapa lu, Re? Apa lu, Det? Gua tahu tapi lu nih. Santai. Udah berani lu sama gua lu. Mana juragan? Mana juragan? Gua kasih tau sama lu berdua nih. Urusan juragan tabah, urusan gua. Ush, codet. Bukan main kurus. Waduh, pasti jago-jago tuh lihat tuh. Gila. Badan lu nggak kayak si bengkak. Ya. Cacingan lu. Yang timur dia. Cacingan. Mana juragan? Panggil cepetan. Gua udah bawain nih orang yang kawan ini. Tenang lu, boleh. Lu berdua tunggu di mari. Gua panggil cepetan. Cepetan. Gua Udah jadi buta lo. juragan. Juragan. Ada apa nih? Ada si Jabrik sama si Gobe juragan. Hah? Siapa? Jabrik, Jabrik. iya, Sama siapa? sama si Gebel. Sama si Gebel? Iya juragan. Ini juragan. Juragan yang cari-cari udah ketemu main juragan. Siapa itu? Namanya Bang Sayuti juragan. Hah? Sayuti? Iya juragan. Bagus, bagus. Bagus banget. Nggak salah lo gua jadiin centeng tahun-tahun. Ternyata apa yang gua suruh lo buktiin. Iya juragan. Mana yang namanya si Sayuti? Bang, ini juragan aja bang. Oh, ini juragan lo. Iya, Pak. Yang namanya juragan tabah. Abang nggak ada duanya di kampung Condet. Lo nyari gua mau ada apa juragan? Setiap orang Banyak yang melingkar bayar pajak. Dan gak lama kemarin gua dipanggil sama Mr. Cornelis di Jatinegara. Gua diomelin karena ada penyerangan di Villanova, tempatnya Lady Rawlinson. Mereka menyambitin, mereka membakar, bahkan Bendi Parawedana diobrak-abrik. Jadi, lo harus tahu maksud dan tujuan gua panggil lo kemari. Gua pengen minta bantuan semata-mata karena gua merasa dihina, gua merasa diinjak. Dia nggak tahu siapa gue. Nih juragan Tabak. Jadi tugas saya apa juragan? Waduh, lo nanyain tugas lo apa? Sini, gua ngomongin. Lo nanyain tugas lo. Gue kepengen pajak yang gue naikin 20% buat penduduk Ujung Os, Kramat Jati, bahkan sampai Condet Batu Ampar. Lo harus paksa dia bayar 20%. Oh, jadi begitu juragan. Betul. Juragan berani bayar saya berapa? Aduh, saya itu. Lo nanya bayaran lo berapa? Asal lo tahu Sayuti, gua semenjak ngalirin pengairan semua di sawah, khususnya daerah Condet, Batu Ampar, semua itu airnya dari gue. Gue yang bikin pengairan irigasi supaya tanaman-tanaman dan sawah-sawah semua subur dan tanamannya meningkat. Wajar kalau gue taikin dia pajak 20%. Paham maksud gue? Paham. Paham. Jadi kalau ada penduduk yang masih nggak mau bayar pajak 20%, Paham juragan. Jadi begini saya. Mulai besok atau mulai di hari, lo gua tugasin. Masalah tadi lo tanyain bayaran, jangankan bayaran, mau berapa ikat, gua kasih lo. Bahkan pala lo bisa gua beli. Tahu nih juragan. Bagaimana? Bagaimana? Saya sanggup juragan. Bagus. Bagus. Gua empat nih anak berdua. Asal gua suruh nagih, alasannya ngeles mulu. Banyak aja yang dikentir. Udah kayak zaman sekarang aja, main kentir tadi. Gua nggak demen begitu. Asal disuruh, nggak pernah bener. Dia ngedogel. Coba, ngedogel mulu kerjaan. Bener nggak lo? Iya bang. Kalau lo sampai sekarang ada jago bayaran masih kalah juga. Mulai besok gua pisahin lo di Kali Ciliwung kalau lo berdua. Gua mau tambahin gaji lo. Iya juragan. Gua mau tambahin. Iya juragan. Mundur dulu dua langkah belakang. Ipe! Ipe! Apa bang? Kemarin ya? Ini si Sayuti jagoan bayaran yang mau bantu kita nagih uang pajak 20%. Lo tahu kan? Selama kejadian di Pila, di rumahnya Lady Rawlinson di Villanova, gue jadi was-was terus. Ada biang kerok yang mempengaruhi. Gue nggak tahu tuh namanya siapa. Sekarang mulai bandel penduduk semuanya. Pada melingkar, pada bayar pajak. Jadi gua panggil nih jagoan bayaran dari Teluk Naga supaya membantu Si Gebel sama si Jabrik. Benar ya, Bang? Benar, Juragan. Abang, ini sebagai tanda terima abang. Ayo kasih uang, ayo kasih duit. Abang jalani tugas dengan baik. Siap. Bagian air mana juragan? Apa? Bagian air gua menjabrik. Jangan dikasih, Bang. Lo kepengen bagian juga? Iya juragan. Sini lo. Sini. Lo mau kebagian juga? Enggak juragan. Hah? Ntar aja juragan. Ntar aja dah. Kalau lo mau bagian juga, tangan lo gue pisahin dua-duanya. Sekarang tugas lo, lo antar nih. Sekarang juga juragan. Si Sayuti jagoan bayaran. Lo tagih semua penduduk. Kalau nggak mau, lo gamparin semuanya. Paham lo? Malam juragan. Ya. Bang, sekarang kita berangkat bang. Kita cari penduduk yang membangkang. Ayo bang, Ayo kita berangkat. ayo bang. Ada apa bang lihat ya? Gua kasih duit masih larak lirik aja lo. Neng, Ya, Bang. udah dandan lo. Udah cakep. Giliran malam ini malam lu kan ya? Iya bener.